esmamuljed on väga positiivsed, et esiteks me oleme siin Eesti, Euroopa Liidu, NATO välispiiril ja see koostöö, mida teevad Politsei- ja Piirivalveamet, Kaitsevägi, Kaitseliit on siin igal juhul väga, väga positiivne. Et olen väga siis, mul on väga hea meel ka selle üle, et see lisaõppe kogunemine sai kokku kutsutud nii kiiresti, et inimesed reageerisid, et tööandjad mõistavad, et tuleb Eesti kaitsmisel osaleda, kui kutse tuleb ja ka lähedased mõistavad ja aitavad siis elu ümber korraldada, et kõik reservväelased saavad siis nende lõppustel osaleda. No seda õppust on mitmel põhjusel vaja. Esiteks, kui me vaatame seda, mis toimub tegelikult Valgevene piiri peal, siis see tekitab kõigis inimestes ärevust ja see, et me ka ise valmistume, kuigi tõesti meie piirile otseselt ohtu ei ole. Teiseks harjutada reaalselt ka ikkagi Politsei- ja Piirivalveameti, Kaitseväe, Kaitseliidu koostööd, mis nagu näha toimib väga hästi ja kolmandaks ikkagi pidevalt testida seda meie kaitsevalmidust, mida aeg-ajalt ikka peab tegema ja mida tänu või COVID-i tõttu pole saanud väga hästi teha. Tõkkeehitus käib. Kohal on reservväelased ja kaitseliitlased, kes teavad, mida nad tegema peavad. Nad ei tee seda esimest korda, võibolla sellises keskkonnas ja õppekogunemisel esimest korda, aga nad saavad oma asjadega hästi hakkama. No reservväelastel ikka üks ja see sama. See on valmidus, harjutus, kus me harjutame kaitsevalmiduse tõstmist ja see on ülitähtis, et kõik mehed ja naised kohale tuleksid. Sellepärast sellega me näitame võimalikule agressorile, et see hind läheb väga kõrgeks, kui ta midagi teha tahab. Ja see, mis me teeme täna siin, on lihtsalt osaliselt küll piiri tugevdamine, aga see ei ole põhieesmärk. Me võiksime ka metsas kuskil midagi kaevata, lihtsalt siin me teeme kasulikku tööd. Ja selline harjutamine meie kaitseväel on omane. Reservväest me ju koosneme, et see on hästi tähtis. Ja kõik need, kes on siin, on minu mõelest väga head Eesti riigi kodanikud.